Yandım amına koyayım ya. Ya be oğlum. Oraya da ederim. Sen bunu Tamam. Kapatıyorum. Ay evde yanar burada. Ay araba patlar mı ki acaba?
Her delikanlının bir gelişi var. Rüzgarın etkisiyle şu an olay yerine geldik de ya. İtfaiye aradık. Yangın burada çok kötü başladı ya. Asparan yolunda. Çok kötü buralar. Ülke çıksın diye derdim, candan geçtiler candan. Ana baba evlat yerden geçip Kimse var mı? Abi çık, sen ne yapıyorsun burada? Jandarma orada bekliyor bak. Abi çıkın buradan. Hadi abi boşalt burayı. Abi jandarma hortumla nasıl yetişeceksin? Abi sen geri çık hadi. Boşalt abi. Hortumla nasıl yetişeceksin? Hadi. Saçma bir yanım yok. Bak götürüyorum sana. Bak tabi. gönlüm ayrılır mı da senden? Leyli de yandan geliyor abi. Sen nereye gidiyorsun? Yoksa sevdiğin yâri bulursan sevdiğin yâri, sevilmedik yar mı da kalır? Leyli de leyli. Gönlüm ayrılır mı da senden? Leyli de leyli. Yandan geliyor abi. Sen nereye gidiyorsun? Yoksa sevdiğin yâri bulursan sevdiğin yâri, sevilmedik yar mı da kalır? Leyli de leyli. Çavuş. İnan ki burada ineceğim. Yapamadım. Yangını çağırsa nereye gidecek? Vallahi ya. Şunu dolduruyor. Sen çalışıyor. Evet. Uçak İçmeler pazar yeri, acil itfaiye lazım. İçmeler pazar yeri, acil itfaiye lazım. Acil itfaiye lazım. Yangın evlere sıçradı. Yangın evlere sıçrıyor şu anda. İçmeler pazar yeri. Aman Allah'ım. Hadi helikopter.
Evet arkadaşlar şu anda Marmaris içmeler yanıyor. Yaktılar orospu çocuklar. Orospu çocukları, ne istiyorsunuz şu ormandan? Oy aman yarabbim. Aman yarabbim. Aman yarabbim. Aha karşı, ora nasıl yandı ya? Karşı yandı ya. Ya ora nasıl yandı herkesin gözünün önünde ya? Abi bu ne? Uçak kayboldu lan. Koca uçak kayboldu lan. Lan sana bir bağır lan. Lan sana bir bağır. Sırtımda bunca dert varken haldan anlamayan yarim eyleyim. Of of. Hii. Anne. İndi aşağı. Buraya yeni sıçradı, birden böyle oldu. 2 saniye 3 saniye içinde. Aşağı